Chronicle nihna bung 18. Zawlnei Mikaia in Ahab a vauhilhna. Huchiin Jehoshaphat bel a hong hauin a thupi mahmah a, huchiin Ahab toh kizopna a bawl hi. Kum bangzah hiam nungin Samaria ah Ahab kiangah a hoh suk a, Ahab in amah leh a heute belam leh bawngtalte tampi ana goh a, Ramoth Gilead a hoh tohpih dingin a chial hi. Israel kumpipa Ahab in Juda kumpipa Jehoshaphat kiangah, Ramoth Gilead ah i hoh tou khawm kei dia hia? a chi hi. Aman a dawng a, Kei leh nang, ka mite leh na mite pumkhat i hi ua, gal i dou khawm ding uh, a chi hi. Jehoshaphat in Israel kumpipa kiangah, Toupa thu hong ngaih phot lai ni, a chi hi. Huchiin Israel kumpipan zawlneite mi 400 a samkhawm a, a kiang uah, Ramoth Gilead khua sual dingin ka kuan ding uam, kuan lou ding? a chi hi. Amau kuanin, Pathian in kumpipa khut in ah a pe ding, a chi hi uhi. Himahleh Jehoshaphat in, Toupa zawlnei kuahiam i dot ding a om kei ua ei ta aw, a chi hi. Israel kumpipan Jehoshaphat kiangah, Toupa hon dotsak ding mi khat a om, himahleh amah bel ka muhdah lam tak ahi, ka tungtang thu a hoih lam kia lou ngal, a hoih lou lam kia lou ngal, a hoih lam himhim a gen ngei kei a, huai mi bel Imla tapa Mikaia ahi, a chi hi. Huchiin Israel kumpipan heutu khat a sam a, Imla tapa Mikaia hon pi meng dih, a chi hi. Israel kumpipa leh Juda kumpipa Samaria kulh kongpi luhna chin mun awngah a kumpi puan uh kizemin a laltutphah tuaktuak uah a tu ua. Zawlnei tengtengin a ma uah thu a gen uhi. Kanana tapa Zedekia in sik ki a bawl a, Toupan hichiin a chi, hiaite in Syria mangthang sipsip khopin na sual ding, a chi hi. Huchi mah bangin zawlnei dangten leng, Rimon Gilead ah hoh inla, lamzangin Toupan kumpipa khut ah a pe ding hi, a chiin a gen uhi. Mikaia sam dia a sawlpa un, Ngai dih, zawlneiten kithutuak takin a hoih lamin kumpipa kiangah thu a gen chiat ua, huaiziakin nang leng a chihsa bangin un a hoih lamin va gen sam dih ve, a chiin a gen uhi, a gen hi. Huan hi Mikaia in, Toupa a hin bangin ka chi hi, ka Pathianin a chih bang geiin ahi ka gen ding, a chi hi. Huchiin kumpipa kiangah a tunin kumpipa kiangah, Mikaia, Ramoth Gilead khua sual dingin ka kuan ding uam, kuan lou ding? a chi hi. Aman, Kuan unla, va lamzang un, na khut ah a piak ahi ding hi, a chi hi. Kumpipan a kiangah, Thutak keleu lou ka kiangah Toupa min a gen lou dingin bangzah vei ahia nang ka hon kichiamsak ding? a chi hi. Aman, Belam chingtu neilou bangin Israel tengteng tangah delhzakin ka mu. Toupan hiaite heutu a nei kei ua, amah inn lamah lungmuang takin pai diam uhen, a chi, a chi hi. Israel kumpipan Jehoshaphat kiangah, Ka tungtang thu zaw a se lam kia lou ngal, a hoih lam himhim ahihleh a gen sam kei ding chih ka hon hilh ahi kei maw? a chi hi. Mikaia in a gen nawn a, Toupa thu ngaikhia un, Toupa a laltutphah a tu van mipite tengteng a taklam leh a veilam a ding ka mu hi. Toupan Ramoth Gilead a Israel kumpipa Ahab kuantou a, va si dingin a kuankhia ahia khem ding, a chih chiangin khatin, Huchi khachiin, a chi a, midangin, Huchibang khachibangin, a chi hi. Kha khat a hong pawt a, kha khat a hong pawt a, Toupa ma ah a ding hi, ken ka khem ding, a chi hi. Toupan a kiangah, Bangin ei ta? a chi hi. Aman, Ka va hoh ding a, zawlneite tengteng kam ah kha zuau theiin ka va suak ding, a chi hi. Huan aman, Na va khem ngei ding a, na lohching ding kuan inla, huchibangin hih in, a chi hi. Huchiin ngai dih, Toupan huai zawlneite kamah kha zuau thei a koih a, na tungthu Toupan a koih, a hoihlou lamin a genta ahi, a chi hi. Huaitakin Kenaana tapa Zedekia in a va naih a, Mika biang ah a beng a, na kianga thugen ding Toupa kha in koi lama hon pawtsan ahia, a chi hi. Mika in, ngai dih, dantan sunggil a bu dinga na lut ni chiangin na hon thei ding, a chi hi. Huchiin Israel kumpipan Mika pi unla, kho-ukpa Amon leh kumpipa tapa kiangah paipih nawn un. Kumpipan hichiin a chi, hiai mi suangkul ah khum nawn masiah gimthuakna an leh gimthuakna tui pia un, a chi a, na chi ding uh, a chi hi. Huan Mika in, lungmuang taka na hongpai nawn peuhmah leh Toupan kei hon zang a, thu gen lou ahi ding hi, a chi a. Amah mahin, nou mipi tengteng in leng na za un, a chi hi. Ahab sihna. Ramoth Gilead ah Israel kumpipa leh Juda kumpipa Jehoshaphat a va hoh tou uhi. Israel kumpipan Jehoshaphat kiangah, kei ka kibawl lamdang dinga, kisualna ah ka hoh sam ding, nang zaw na kumpipa puansilh kisilh in, a chi hi. Huchiin Israel kumpipa bel a kibawl lamdang a, kidouna ah a hoh tou hi. Syria kumpipan a kangtalaite tunga heutute kiangah, Israel kumpipa lou ngal mi neu leng, mi lian leng na sual ding uh ahi kei, chiin thu a pia hi. Huan hichi ahong hi a, kangtalai tunga heututen Jehoshaphat a muh uleh, Israel kumpipa ahi ve, a chi ua. Huchiin a sual tumin a um ta uhi. Himahleh Jehoshaphat a kikou a, Toupan a panpih ta a, huchiin Pathian in amau amah a nusiasak hi. Huchiin hichi ahong hi a, kangtalai tunga heututen Israel kumpipa ahi kei chih a theih un, delh nawn louin a kiksan ta uhi. Mi khatin ngimtuam neilouin a thalpeu a lai a, Israel kumpipa a awmphaw leh a awmphaw kikalah a kha a. Huchiin a kangtalai hawlpa kiangah, lehhawl inla, mipi laka kipan hon paikhiakpih in, liamna natak ka thuak hi, a chi hi. Huan, huai niin kisualna a thupi mahmah a, Israel kumpipa bel Syriate lam ngain a kangtalai ah nitak lam tanphain a ding a, huan nitum kuanin a si ta hi.